non l'ha di tanto, non dai nè più niente, non puoi alluccare, non puoi diso e nascere Permesso! Davanti! Ma lascia, guardate chi vi ho portato qua Chi è sto bello piccirillo? È mio figlio, è la gioia della famiglia Complimento, voglio si bello, è proprio vero che i figli, no come si dice, i padri brutti fanno i figli bello Modestamente Dimmi una cosa, voglio, da grande che vuoi fare? L'orfano Mariscià Ha capito tutte cose? Se vado a pazzia Mariscià, io dunque ero venuto per dirvi che io me ne vado in ferie a cavallo, tra luglio e agosto Oh eh, no la verità pur io me ne vado a luglio e agosto, però non vado a cavallo, vado a rullo Gli vado con il treno è più comodo E poi decimi c'è la verità, ma è sto cavallo a rullo